Apak sempat anyuik, Pak? Ha? Sempat anyuik, Pak? Anyuik. Pacah dah bingung juga. Bara meter? 100 meter lah. 100 meter, Pak, anyuik. Lah basuo rumah, Pak? Indak basuo. Belum basuo, Pak. Basuo. Cuma ado dicuriga patang ko di sabalah ko, yo dek ndak bisa diketahui leh wajah apo itu. Ha, jadi, uji tes apo lah, DNA, di Padang. Ha, tapi sampai kini alun kalua. Nan nomor satu patah bahu jo patah paho. Nan nomor si bungsu ndak salamaik. Awak sekitar 150 meter samo urang rumah tu, tadamparnyo anak nan ketek ko jauah daripado awak, tasuonyo sekitar 20 meter dari awak jaraknyo kan. Anak nan laki-laki awak sabalah kiri awak lo, cuman pas tatimbun dek material ko. Pas nunggu waktu magrib, mintuo awak mungkin menunggu, dia ngaji-ngaji ko. Iya, iya. Baca Quran. Oh, iya. Lagi baca Quran, menunggu waktu magrib. Sihat lah. Dari jauah lah terang bunyi kan. Wak ndak yakin sampai ke rumah awak. Rumah jauah dari jambatan. Ya. Jadi hari Minggu tu jadinyo pas subuh, mintuo awak yang makan tu, ya, samo kamanakan awak surang. Surang lai di Padang Padang suonyo. Siap tu, siangnyo jam 2, jam 1-an lah, subuh urang rumah awak samo anak awak lagi paluak. Tigo. Ah, kito basuo jo apak yang konon kabarnyo urang rumahnyo anyuik dan ndak basuo sanak. Kito cubo kenalan. Aku mamak ya, taunyo di Assalamualaikum. Duda. Waalaikumsalam. Itulah ya, urang sumando tu tibonyo. Aku anyuik. Ya, aku sumando je. Oh, aku sumando je surang ya. Urang Sikumbang sih kiro korban. Nah, urang ko umumnyo Sikumbang sado. Nan kanai, nan surang je. Sanak uda sih kiro. Apak sempat anyuik, Pak? Ha? Sempat anyuik, Pak? Anyuik. Pacah dah bingung juga. Bara meter? 100 meter lah. 100 meter, Pak, anyuik. Masya Allah. Di bawah, di bawah. Di sanak awak sih kiro. Oh, ini, patang, cek, basuang barasiah talingo sabalah ko dulunyo. Banyak kecil lah barasiah tu, tanggal 1 bisuak ulang basuang liak. Dioperasi nanti di Padang nyo, kecil dokter spesialis basuang. Di barasiah siko dulu, tu baru rujuk Padang. Iya, iya. Tu lah basuo urang rumah, Pak? Indak basuo. Belum basuo, Pak. Basuo. Cuma ado dicuriga patang ko di sabalah ko, yo dek ndak bisa diketahui leh wajah apo itu. Ha, jadi, uji tes apo lah, DNA, di Padang. Ha, tapi sampai kini alun kalua. Alun lah. Alun leh. 3 minggu keceknyo. Tapi alun kalua hasilnyo lah. Kalau Pak lai aman sajo. Kami alhamdulillah, keluarga yo luko-luko ringan kan, anak nan nomor satu patah bahu jo patah paho. Nan nomor si bungsu ndak salamaik. Si bungsu umur 10 tahun, kelas 1 SD. Kebetulan kami tadampar tapisah di bawah. Awak sekitar 150 meter samo urang rumah tu, tadamparnyo anak nan ketek ko jauah daripado awak, tasuonyo sekitar 20 meter dari awak jaraknyo kan. Anak nan laki-laki awak sabalah kiri awak lo, cuman pas tatimbun dek material ko. Jadi nak nampak kan lah sorenyo baru basobok di masyarakat. Nan kami alhamdulillah awak jo urang rumah lah galodo baranti tadi dapek managak tagak surang kan, kami barosoan marangkak kalua. Namo Pak siapa? Saipul. Pak Saipul. Namo Pak? Namo Rahman. Pak Rahman. Ya. Kalau siko urang manggia-manggia awak Mak Inggi. Mak Inggi. Eh, awak tinggi ya, Mak Inggi. Dataran awak tinggi, ya. Ah, ya, awak tinggi urang nyebut siko Mak Inggi tu. Kami nak manyangko sabananyo dek galodo ko tibo kan, masalahnya dataran kami tinggi. Iya, iya, sanjo, eh. Iya, sekitar 170 meter lah dari perumahan kami, bak sungai, batang aia tadi. Nah, cuman inyo manembak ka tabiang, maambua ka ateh dulu. Malopek. Berarti di siko daerah yang paling banyak korbannya, Pak? Kalau paling banyak, banyak di Jorong, di Nagari. Pokoknya di Palembayan ko lah. Ah, yo. Palembayan, yo, siko paling banyak. Nan alun basuo bome kini ya hampir mandakek 100 juo ya. 100 juo ya. Nan alun basuo. Nan alun basuo ya. Hampir 100. Luar biasa sekali kesabaran masyarakat kito yang ado di daerah Kecamatan Palembayan ko sanak. Udah apak kehilangan anak sorang ya, Pak, ya? Iya. 10 tahun. Kehilangan istri. Mak Inggi kehilangan istri. Untuk dunsanak-dunsanak kito yang masih niat ado di rantau, datang kamari di daerah Palembayan, di Salareh Aia Timur. Timur. Ya kan, banyak urang nyabuik salarai aia, salarai aia. Beko jan bakumpua se di salarai aia tu kan. Nyo ado ampek, ado salarai aia timur, barat. Salarai aia nan di ilianyo. Itu paling banyak korban. Iyo, ado salarai aia, salarai aia timur, salarai aia barat, ado salarai aia utara. Beda wali nagari je. Ah, beda. Dulu memang satu wali nagari, tapi kini ko lah dipacah lah ampek wali nagari. Jadi, yo kalau nan kami nan lah jalanan ampek kabupaten kan. Yo, di siko nan labiah partamo nan korban. Banyak, banyak. Nan ado korban di siko, kebetulan kami patang Muaro Pingai, ya? Muaro Pingai, yo parah juo rumahnyo, tapi ndak korban, alhamdulillah, ndak ado di situ. Di pasisia patang kami caliak, mode tu yo parah juo rumah-rumah nan abih-abih banyak juo, tapi alhamdulillah. Nan korban ndak ado. Ah, di siko yang ambo tadi marindiang ni batindiang kan. Ada yang Yang kena, ya. Merah tu 10 hari ni keluarga ni. 10 keluarga hilang, ya. Sumbangan dari Bang Urbai dia yang korban. Tapi ini 10 dia. Tinggal. Tinggal serah. Dia kan sangat dahsyat lah. Sangat dahsyat. Di bencana nan kini ko, ya, mudah-mudahan kita semua minta cukuik lah iko nan terakhir tadi. Terakhir, ya. Jan diulang lai. Ya, mudah-mudahan Allah ndak mampu magiah bencana di tampek awak ko lai. Amin. Kami nan badakek-dakek rumah tu, salapan maningga, salapan selamat tapi cedera sado. Nan salamat ko ya? Ya. Salapan yo nan ilang. Salapan nan ilang. Nan tak basuo kini masih ado. Surang istri awak, ado surang lai adiak Polda. Yo, mode di mamak kini yo. Ambo maraso ambo kehilangan istri tu awak ibaratnyo apo. Tapi kecek ambo tadi yo kambali yo kito sarahkan yo, kito ikhlas. Namonyo musibah tentu kito ndak ado saling menginginkan. Iyolah, betul. Nah, itu. Jadi mamak kini malapehkan dengan ikhlas, mudah-mudahan. Ah, ya. Awak kini kalau itu takdir awak tu ikhlas. Ah, iyo, lah takdir. Yo, mudah-mudahan namo den mintuo dek ambo kini ko, mudah-mudahan diterima. Dingin sampai dia orang Sikumbang sadonyo. Sikumbang. Sikumbang. Serius, sanak. Sampai Nah, sanak udah sadonyo nan kanai korban. Bara urang kanai lah? Balimo urang rumah, anak, mintuo, Panakan duo. Nak ponakan baduo. Jangan. Lai basuo dah. Lai basewa eskavator. Oh, ndeh. Basewa? Eskavator. Tu ibu yang bukan mungkin nah tu kan, Iyo. Mintuo tu. Anak urang rumah awak tu lagi paluak samo anak tu. Sia namo dah? Namo Ipranta. Ipranta Mulifa. Jadi, waktu tu dalam rumah tu. Pas kajadian itu? Hah? Wasit. Wasit bola. Wasit bola. Yo. Yo, patang lah ado dari Asprov dan Wasip Nusantara lah tibo ka rumah. Lah tibo, alhamdulillah, ya. Alhamdulillah tibo, apo, perwakilan dari Wasip Asprov Sumbar samo Wasip Nusantara. Nyo, nyo bara na bantuan nan ka dapek, alun bisa manggantian keluarga nan ilang. Ilang. Iya. Maringankan lah, Pak. Iya. Yo, dalam kejadian waktu tu kan, hari awak di rumah, pas tu nunggu tu maghrib, mintuo awak mungkin lah. Menunggu, dia ngaji-ngaji tu. Iya, iya. Baca Quran. Oh, ndeh. Lagi baca Quran, menunggu waktu maghrib. Sihat. Dari jauah lah tarang bunyi kan. Wak ndak yakin sampai ka rumah wak. Rumah jauah dari jambatan. Jaraknyo hampir tiang listrik 200 meter lah. Iya, sekitar 200. Jambatan tinggi. Sebab yang di ateh rumahnyo ndak kanai tu. Anak yang ketek bisa salamat sebenarnyo. Anak yang ketek. Iyo. Tinggal Ado videonyo itu tu lah. Jadi, wah, sembarangan nak tu. Jadi, basewa eskavator ko surang? Iyo, basewa eskavator lah, ko. Untuk, sebab nyo urang rumah awak ko tatimbun dalam rumah. Sebab tahu kan lari tu kan kalua tu. Iyo. Jadi, basewa eskavator. Jadi, awak di kampuang awak tingga tampek gaek. Jadi, mamak rumah awak siko yang banyak mampu mangurusnyo. Mangurus eskavator kebetulan eskavator tu lagi takuruang. Ah, takuruang ndak bisa dari sabarang tu, nyo lagi manggali banda Pamsimas. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu sewa lah, bacari minyak hari Sabtu tu, kejadian Kamis, Jumat, lalu tu lah, Jumat bisa sembarang, awak hari Jumat tu bisa sembarang. Hari Jumat tu, jan barani-barani sembarang tu. Sadalam ko lumpuahnyo, tapandam anak gendong tu itu. Jambatan nan darurat, nyo batang pinang sabatangnyo. Hari Sabtu bisa urang tu ka sabarang, akses ka sabarang. Jadi, alat tu operator alun tibo, lambek tibo, jalan masuak ka jalan ditutuik. Iyo, iyo. Malamnyo tibo, nyo ka karajo, beko takuik tacangkuak nyo beko. Iyo. Jadi hari Minggu tu jadi nyo basobok, mintuo yang makan kena tu, iyo, samo kamanakan awak surang. Surang lai di Padang Padang suruahnyo. Siap tu, siangnyo jam 2, jam 1-an lah. Sobok urang rumah awak samo anak awak lagi paluak. Tatimbun dalam rumah tu. Sabab kayu ka situ tu nyo. Itu apo? Hah? Itu urang rumah. Itu urang rumah, apo urang rumah awak? Ndak. Nambah pas-pas soboknyo. Pas soboknyo ado urang yang lain ndak buliah lewat dari pos tu. Ya. Ya. Tadi urang rumah. Nan ma nan salamat? Nan salamat awak samo nan ketek ko. Apo nan yang gadang ko samo amaknyo. Taraso dek awak. Coba lagi, ya. Ya. Intinyo pikir positif juo kini. Urang masih ado, ndak seluruhnyo selamat. Awak masih ado anak awak surang selamat. Anak awak yang ketek tu umua satahun 2 bulan baru. Oh, satahun 2 bulan. Iyo. Awak gendong dalam kuti baduo lah waktu tu, waktu siap lari tu kan. Ah, bisuaknyo tu, waktu barang, oh, kaki luko-luko kan dalam lumpua tu kalua. Oh, iyo, iyo. Atau mana dalam tu, pasal batu pacah-pacah. Tu waktunyo gendong di tim Tagana mambantu awak tu. Iyo. Luar biaso di luar jangkau pemikiran awak. Iya, langsung nak sangka mungkin, mungkin. Ndak mungkin. Ndak mungkin sampai. Iya. 20 meter baru dia. Tingginyo katanya. Iya, 20 meter lah, biar 32 mah. 32. Tigo, bah. Kalau di dia tujuh. Tak, kalau dia kata rumah Ireh tu, jadi 30 meter tinggi mampu rumah tu. Tsunami, bah. Tembak rumah kecamatan tu. Nampak tu 30 meter dari atas rumah tu, dari nampak rumah tu. Padahal jambatan tu tinggi tu. Iya. Mudah-mudahan ado hikmah dah. Waktu tu gendong anak lagi. Yo, ko lai nampak dek aku. Ko lai nampak. Oh, iya. Ah, tentang kanang ni barang, awak yang baju putiah tu. Baju putiah. Nama macam anak ketek ko, bando ah. Ya, ya, sebarang lu, kau tengok mau babareh sebarang. Ya. Dah kadang sabatang ya, tali urang pacik ni, dia baik. Darurat ni. Yang bawa nak apa barang tu? Nampak? Iya, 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 iya. Itu lagi banyak video beredar tu. Iya, betul. Samo nan, apa? Nan pakai apa? Ayo, mak tu, awal, awal hari Z nak keluar lah. Anak tu kan. Anak tu menangis tadi. Udah lah menangis. Oh. Rancak lah lambang awak deh. Awak di dulu kalau dulu nak yatim awak sepi. Oh, oh, ini, ini Kanai warna. Kanai warna ni. Ajo suami tadi. Bara meter ni apa tadi, Jo, Jo? Kita campaknyo jo abang 150 meter lin. Kita campaknyo kini. Eh, tapi bairiangan dari? Tak tahu, awak lah. Kayu samo lumpua gitu. Lah, ya, beranti je tahu awak dia. Awak mana. Jadi, lain ado korban di keluarga tu? Lagi anak awak surang. Anak surang. Korban. Nang patah. Nang patah. Anak gadih. Oh, yang namo ni sia ni? Namo Ayat. Ni Ati. Yang gadang kan patah siku, patah siku, ah, cok bajai siku. Badan sadonyo ni pun. Tapi selamat. Iyo, kena batu kan. Tapi nan ndak selamat nan ketek. Nan ketek yang batu tu nampak kan? Iyo. Yo, cubo yang pertamo tapi lain batu. Lain, lain. Sampai baru. Kurang susah. Ah, iyo nyo. Rumah ni ko nak yakin ka kanai tu, ah, rumah bawah. Iyo. Abih inyo. Padahal dah ka polsek ko dah. Iyo. Abih rumah pado polsek ko, ah. Kanai jo. Dah jo, bro. Abih inyo, Pak. Ate tu sama tadi dengan dah nanti dah iyo. Oke, sanak. Amun itu lah kiro-kiro kejadian nan ado di mato Salari Aia Timur ko. Salari Aia Timur ya ni? Iya, Salari Aia Timur. Ya, di Kecamatan Palembayan, sangat luar biasa sekali perjuangan sanak-sanak kito nan ado di siko sanak. Jadi, oh, tagak lu urang bangok. Ndak tolok dia. Ya, sanak. Nanti kita lanjutkan lagi. Oke, SD nak.